Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bi'ulumihi wa ulumikum fid darainin, amin. Amma ba'du. Halaman 7. Judulnya Najis. Bismillahirrahmanirrahim. Najis terbagi tiga. Satu, najis yang berat atau mughallazah. Dua, najis yang pertengahan atau mutawassithah. Tiga, najis yang ringan atau mukhaffafah. Satu, najis yang berat ialah najis. Najis yang berat ialah najis, bahasa fikihnya najis mughallazah, yaitu adalah kotoran tahi. Inya kotoran wan tahi tu belain sikit. Bila kotoran tu rigat. Bila inya tahi, ya nang bihira rajin pang. Kemudian kencing, air liur, paluh. Nah, tamasuk di situlah nang kotornya darah, nah, nanah itu masuk. Tapi tertentu, najis mughallazah ini, najis berat ini, yaitu adalah tertentu baik kotorannya, liurnya, banyu kamihnya, nah, tahinya tertentu dari anjing dan babi atau keturunan salah satu dari keduanya. Apa kalimatnya di dalam ilmu fikih itu, wa far'uhuma, cabangnya. Itu makanya kalimatnya katurunan salah satu dari keduanya. Umpama, kambing beristri anjing, kuyuk balaki kambing. Nah, maka anaknya ini masuk hukum anjing. Kuyuknya kuyuk bini, lakinya kambing. Lalu kuyuk ni melahirkan, kada pasti anaknya kuyuk, karena abahnya kambing. Pas kaluarnya anak kuyuk ni kambing, tapi nang melahirkan adalah kuyuk. Nang melahirkan, kaluarnya kambing, ini ngarannya cabang. Bisa kah tatamu kaita? Mun ada tabuat dalam kitab ni, lo bahari ada haleh. Demikian juga anjing beristri kambing. Nah, anaknya masuk hukum anjing. Atau jarnya, di dalam kitab nang ganal, atau Manusia. Manusia manggawi kuyuk atau babi. Pas baanak, kaluarnya sakalinya pas manusia saikungan. Anak kuyuk manusia. Kayapa ngini? Hukumnya adalah najis mughallazah. Najis berat. Kan tadi kalimatnya lo kok, tamasuk di situ air liurnya, kotorannya, banyu kamihnya, paluhnya. Masuk najis mughallazah. Nang berat itu, tapi insya Allah kira-kira kadada ah lo kok manusia manggawi kuyuk. Sakit banar liur kawan ngini mun sawat wan kuyuk tu handak, kan kaitu. Nah, lalu kemudian nih, nang manusia, nang hasil anak, nang hasil dari kuyuk-kuyuk wan manusia ini tadi, apabila inya bajalan, bajalan di lantai, hukumnya si manusia, anak hasil manusia wan kuyuk ngini tadi, hukumnya sama kaya hukum manusia. Artinya apa? Sama kaya kita. Misalnya si abahnya ngini Islam. Abahnya Islam. Berarti walaupun umanya kuyuk, tatap wajib sembahyang, tatap wajib puasa, tatap wajib baudu. Kan bila sembahyang baudu, mandi wajib, tatap wajib. Tapi masalahnya hukum urangnya najis mughallazah. Mandi inya, pok, inya mandi. Imbah mandi tu kira-kira habis deh awak ni bagusuk, habis barataan. Lalu ada sisa di batis ni bakas banyu inya bajajak. Bajajak inya di lantai, maka lantai nang dijajaknya itu adalah najis mughallazah. Nah, najis mughallazah padahal manusia. Makanya pian lah ulun bapasan wan pian barataan, jangan sakali-kali baliur wan kuyuk tu. Itu aja. Karena hasil anaknya, walaupun manusia lawan binatang kada mungkin kawin, kan kaitu. Nah, itu. Itu wa far'uhuma, itu cabang daripada keduanya, anjing atau babi. Berat itu. Baudu, purancingannya, bekasnya, basahannya, itu najis mughallazah barataannya. Cara menyucikannya, pertama-tama dihilangkan benda najis itu, kemudian dibasuh dengan air tujuh kali, dan salah satunya dengan air yang bercampur tanah. Urang bahari madahkan disatru lo lah. Disatru. Jangan sekali-kali penyuciannya ini lawan sabun tanah diganti, kada sah. Kalu pang sabun tabersih, harum, pasti kada bebakteri. Kalau tanah itu kan kada nantu-nantu, itu kada kawa dipakai. Nang dipakai hukum syariatnya adalah tujuh kali mambasuh, salah satunya dengan banyu tanah. Kaitu. Berarti tujuh salah satunya dengan banyu tanah. Ini misal. Ini dijilat kuyuk. Ini dijilat kuyuk. Jadi kayapa cara mambasuhnya? Cara mambasuhnya adalah tujuh kali basuhan. Salah satunya dengan air campur tanah. Maksudnya, banyunya itu saikit banyu, cuma tanah kayapa? Nang babaya babanyu tuh. Atau tanahnya kapusutakan. Misalnya, basuh lo. Oh, basuh. Hilang bakas liurnya atau karing sudah. Simbur sakali, lalu lawan banyu tanah atau tanah nang liat, nang tanah banar. Wah, pusut. Berarti dua ada wan tanah. Sisanya berarti lima. Biar bakubui kaini haja, oh, kubui, tapi hitungan kita lima. Kaitu, hitungannya lima. Mangubui ma-5 menit, mun sakali kubui ja sakali ai, kada kawa ai dihitung lima. Satu, dua, sambil pusut kan, dua, tiga, ampat, lima, hanyar suci. Nang paling ngalih ni, ya nang bajalan di ambin kita. Biasanya lo kok mun di ambin rumah tu kita naik lo kada basandal. Nah, ada bakas telapaknya. Ini najis mughalazah. Bakas telapaknya. Rajin batanah. Badabu kaitu lah. Nah, tu kada kawa nang disapui haja kada kawa. Tu harus disatru dengan tujuh kali sucian. Kada gampang pian mansucikan najis mughalazah. Tapi najis mughalazah ini dua haja, nang lain kadada tabuat. Anjing dan babi, dua tu haja. Darahnya, liurnya, napanya lagi tadi, apa ngarannya, tahinya, banyu kamihnya, itu haja nang masuk. Binatangnya dua itu tamasuk najis mughalazah. Kalimatnya kaini, sekali lagi kalimatnya, cara mensucikannya dengan air tujuh kali. Kaitu apa lo kalau pemulaannya dalam kitab tu. Jadi kita perlu mencerna dengan air tujuh kali dan salah satunya berarti salah satu nang tujuh. Dengan air yang bercampur tanah, berarti tatap tujuh, jangan lapan. Jangan tujuh kali dibasuhan banyu, salah satunya nang campur tanah tu lapan jadinya. Berarti nang banyu khusus enam. Nah, kaitu. Amun di sungai pang, kawa diculup, mun sungai ganal nang mangalir, kawa diculup. Hitung tujuh kali, kada mangalih-ngalih. Mun dalam imbir jangan diculup. Wan imbirnya najis mughalazah. Nah. Tuh lah, najis mughalazah, najis berat. Yang kedua, najis yang pertengahan ialah najis yang bukan anjing, babi, dan keturunan salah satu dari keduanya, seperti tahi, kencing, darah, nanah, susu, binatang yang haram dimakan, bangkai binatang kecuali ikan, belalang, dan anak Adam. Nah, kaini pulang. Lah, ini talah-talah maitihi ngini, kena tasalah-salah kaina. Najis mutawasitah, najis pertengahan, yaitu najis nang mandatang hukumnya najis, yaitu bukan dari anjing dan babi, bukan dari anjing dan babi. Lalu kemudian seperti nang anunya itu, yaitu adalah kotorannya, tahinya, banyu kamihnya, darahnya, nanah, susu binatang yang haram dimakan. Bila binatang nang kada bulih dimakan, susunya sama pada haram. Lain hintalunya, susunya balain wan hintalu. Amun inya misalnya binatang nang halal dimakan, susunya halal dimakan, Hintalunya halal dimakan. Nah, mana nang bahintalu? Hayam, itik, jaka sapi mau bahintalu. Bangkai binatang, bangkai. Bangkai itu, kalimat bangkai itu kaini. Hewan yang boleh dimakan, hewan yang boleh dimakan, tapi matinya harus dengan cara disembelih. Nah, hewan yang boleh dimakan, tapi nang mana boleh dimakannya? Apabila matinya dengan disembelih. Maka bila matinya kada dengan sebab disembelih, maka hukumnya bangkai. Kaitu. Hayam. Ayam mati mudar, hukumnya bangkai, kada boleh dimakan. Tapi mun hayam disumbalih, sumbalihannya sesuai syariat, maka boleh dimakan, kada bangkai ngarannya. Maka setiap nang kada bangkai, hukumnya adalah kada najis. Hukumnya kada najis. Bila inya bangkai, hukumnya najis. Kecuali di sini nang kada bangkai, ikan dan bilalang. Nang keempat, nang yang seterusnya anak Adam. Ikan, iwak lawan bilalang. Wadah kita di Kalimantan ni bilalang kada kabiasaan kita mamakan. Ulun kurang tahu lah, karena kita kada pamakan kita. Jadi bilalang tu nang kaya apa nang nyaman dimakan? Tahu bilalang pulasit tu nyaman kah dimakan leh? Bilalang lawan iwak itu matinya kan kada disembelih. Kada disembelih kita. Lawan anak Adam kada bangkai hukumnya. Ini jangan kisah pamakan. Anak Adam bukan tamasuk kepada hukum tadi bangkai, berarti najis. Anak Adam bila mati kada najis. Kaitu, anak Adam manusia bila mati kada najis. Tapi kalau binatang nang boleh dimakan matinya kada disumbalih, hukumnya najis. Najis mutawassithah ini tapanjang saikit kisahnya. Jadi kaini kalimatnya, nah nyaman, Pak. Setiap sesuatu nang mendatang daripada hewan yang halal dimakan, lah, nang hewan halal dimakan atau kada halal dimakan, selain daripada anjing dan babi, baik darahnya, liurnya, apanya lagi? Anu, darah, liur, nanah, paluhnya, nang kada boleh dimakan atau nang boleh dimakan. Nah, sebelum inya mati disembelih, maka hukumnya adalah barataannya najis. Najisnya apa? Mutawassithah. Najis pertengahan. Tapi kalau binatang nang haram dimakan tadi, susunya jua hukumnya haram. Ulun nang kada tahu apakah asli atau kada susu biruang. Apakah ngarannya haja atau dasar biruang parah buannya susunya? Kira-kira ngarannya haja ngitu lah. Ngarannya haja. Kaitu. Sama sasamaannya kaini pian. Ujar Nabi maangkat dua. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam maangkat amas lawan sutra. Hadza hillun linisaikum wa haramun lirijalikum. Ni jar Nabi, amas lawan sutra ni halal bagi bibini, tapi haram bagi lalaki. Tapi kita banyak nang bangaran sutra Samarinda. Tapihnya murah, 30.000 sauting. Tapi ngarannya sutra. Berarti kada terbuat dari sutra, cuma ngarannya wara ai sutra. Nah, itu boleh kamakai, tapi ngarannya sutra Samarinda. Sutra apakah? Boleh. Nang kada boleh itu benangnya terbuat dari sutra. Kecuali ada pang masalah sutra tu kaina kecualinya. Ada ya kecualinya. Amun urang gatalan, gatalan, bapanyakit kulit, salah satu mangurangi gatal adalah kain sutra. Karena bahari kada tapi ada nang ubat kaya kita wahini lo kak. Ada ubat ules, ubat taguk, basuntik, macam-macam. Nah, lalu salah satunya jaka misalnya gatal di dalam, lalu ulah salawar dalam sutra kainnya supaya jangan gatal. Boleh. Ulah salawar dalam. Kaya itu. Nah, berarti kira-kira nih, kira-kira ulun kada suah maitihi susu biruang. Amun susu sapi itu kada diragukan karena sapinya boleh dimakan. Susu kambing, kambingnya boleh dimakan. Tapi wahini ulun nang sangat menyayangkan, sudah mulai kedokteran, mulai, ya, nang pertama dulu, mulai Rasulullah menyatakan sepaling baik memberikan susu kepada anak adalah air susu umanya. Tapi umanya kadang-kadang diganti lawan susu bakaleng, susu sapi. Jauh padahal pintar umanya pada sapi. Tapi kenapa maka diganti? Sebabnya umanya kada hakun. Oh, abahnya. Padahal kira-kira bangat abahnya marusak pada anak. Itu jauh, apa nih, mulai Rasulullah kan dalam Quran susui dalam jangka 2 tahun, berarti itu kan mulai Allah Ta'ala memerintahkan susui anak sampai umur 2 tahun. Rasulullah menyuruh jua. Tapi wayah ini ya itu tadi, karena kebanyakan urang jual susu, malahan susu nang saling larangan, lalu anak kada disusui lagi oleh umanya, lalu nukar susu nang larang, padahal jauh kelebihannya baik susu umanya daripada susu nang tukaran. Salarang-larangnya tetap baik susu umanya. Kadang nininya umpat nyusui jua. Contoh, tahi hayam. Tahi hayam. Ayam boleh dimakan. Amun inya disumbalih matinya dengan syariat Islam, boleh dimakan. Mun hayam hidup bahira, itu hukumnya najis mutawassithah. Nah, darah siapapun najis mutawassithah. Asalkan tadi anjing babi hilang lah. Nah, nanah najis mutawassithah. Sabarataan tahi najis mutawassithah kecuali tahi lala. Ada haja pang sauting kecualinya. Nah. Sabarataannya najis mutawassithah. Cara menyucikannya, cara membersihinya, lebih dahulu dibuang najis itu, kemudian baru dibasuh dengan air yang suci lagi menyucikan. Kaini. Najis mutawassithah itu terbagi dua. Najis pertengahan terbagi dua. Ada ainiyah, ada hukmiyah. Itu bahasa Arab. Bahasa agama. Ada ainiyah, ada hukmiyah. Ainiyah itu bendanya ada. Ainiyah, babanda. Hukmiyah, bandanya kadada, cuma ada hukumnya. Di mana? Ini contoh lah. Nang ainiyah bisa berubah jadi hukmiyah. Ainiyah berubah jadi hukmiyah. Kita malam guring, pas tamimpi bakamih. Saparu bakamih, pas tabangun, dasar takamih sakalinya. Awak tuha takamih di salawar. Mapa pang lagi ngaran tamimpi pang. Lalu bangun. Banyu kamih tu luku di salawar kamana-mana. Selama masih banyunya itu basah di salawar, berarti ada banda banyunya lo, Kak. Di salawar ta. Ada masih bandanya. Amun inya karing pang, mana bandanya lagi? Cuma baunya ada, cium. Apalagi nang tuha, nang takamih. Nu, sangak bau. Cium, baunya ada. Cuma mananya bandanya? Berarti ini asalnya ada bandanya menjadi kadada. Dari ada ainiyah bisa berubah menjadi hukmiyah pada hukum. Setiap najis ainiyah nang ada bandanya, rubahlah dari ainiyah menjadi hukmiyah. Amun ambin rumah kita, mun ambin rumah kita ulin atau papan, lah nyaman haja. Ada hayam bahira, nya baanu pang, baluang lah. Ada halatannya, baluang. Imbah simbur gusuk wan batis. Iya, hudah buangi sambil disimbur, tai hayamnya tagugur ka tanah, banyunya gugurakan ka tanah, bersih dah. Tapi mun di lantai nang kaini, ayo, nah, cungkung tai hayam saigi. Simbur ha, tahamburnya. Atau imbah ni saigi ngini, pak baandak sini, ambil lap, ambil lap, apa ambil sabut, biasanya wadah kita ni banyak aja nior masih. Ambil sabut, pak, buang, simbur, satangah cacabuk, ambil lap, wah. Di apa ngarannya, ditunjul pakai lap. Habis kamana lap ditunjul, ka situ najisnya, nah, nyabak. Kada sembarangan. Najis ainiyah kada sembarangan cara penyuciannya. Kada kawa beberang. Apalagi ulun lihat banyak, bisa di dalam majelis ni ada tabuat, mun ada jangan ngaku, manyupan. Kadang-kadang di ambin ada hayam bahira. Melihat ada tai hayam. Nah, jar ada tai hayam, ambil, napa ngarannya, kain buruk atau sabut. Wah, pir buang. Dibasuh kada. Nang penting tai hayamnya hilang. Beres dah. Di mana ini hukumnya bukan mutanajis, tapi ada najis. Maka kaya apa? Kalimatnya disucikan dengan air yang suci lagi menyucikan. Kada gampang. Banyu kamih. Ni ulun tarusakan sedikit lah kaini. Najis mutawasitah, mukhaffafah, pambian najis ringan, yaitu air kencing anak laki-laki yang belum makan apapun kecuali minum susu air ibunya. Nah, salah kalimatnya. Air susu ibunya, kaitu lah. Kecuali minum air susu umanya. Maka itu banyu kamihnya anak laki-laki itu najis mukhaffafah, najis ringan. Cuma satu. Tapi bila anak laki-laki nang intu sudah makan nang lain, umurnya 3 bulan atau 2 bulan dimakani wadai Marie, ada khusus nang gasan bayi, berarti kada tunggal banyu susu umanya lagi lo, Kak. Bawadai dah ada. Atau kita bahari pisang laguk suapi kuitan. Wahini dada lagi kuitan mangkani pisang laguk. Lagi dahulu pisang laguk. Nah, buati dimakani. Berarti anak laki-laki itu bila inya bakamih, banyu kamihnya tu naik sudah. Dari najis mukhaffafah menjadi najis mutawassithah. Kakanak bakamih di lantai. Kada sembarang bakamih, kada sembarang mambarsihi, ambil lap, culup ka banyu, atau gusuk, lap, beres. Kada kaitu. Atau simbur, babanyak, lap, bersih kah? Kada. Nah, caranya kaini. Supaya capat. Ini lah tadi contoh supaya pian malihat berataan mana ulun maandak. Ya, sini haja nah. Nah, inilah anggaplah tai hayam diambin saigi. Nah, tai hayam. Ini nang mana kira-kira tukang bersihi, nang laki kah nang bini kah? Nang bini lah. Kada nang laki lah. Nyasar aja nang bini bakuciak, "Abahmu, tu tai hayam. Bersihi." Kaya malihat tai hayam. Yang paling pertama itu ngarannya najis apa tadi? Ainiyah. Bendanya ada. Ainiyah. Rubah dahulu dari ainiyah menjadi hukmiyah. Ambil kain buruk atau sabut tadi. Ini nang kada kawa disimbur lah. Ini nang di lantai kaya ini nah, nang kada kawa disimbur. Ambil kain buruk. Wah, ambil. Nah, andaki ciri bilah kah? Situ tadi andakannya. Amun imbah diambil kaini, bendanya kada kelihatan lagi, kada dicirii, kada ingat lagi intang mana tadi. Cirii, andaki ciri. Dibuang. Oh, buang. Hilang sudah. Berarti tu bendanya kadada lagi. Asalnya ada benda ainiyah ngarannya, maka dibuang bendanya menjadi hukmiyah. Hukumnya haja ada lagi. Kanapa maka jadi ada hukum? Bendanya kadada, hukumnya ada. Mun kada percaya pada masih ada najis, cium. Siapa hakun? Imbah buangi kaya ini tadi, lupa parak. Berarti ada bendanya masih. Tapi hukumnya adalah hukmiyah. Pada hukum ada bendanya. Ada najisnya. Lalu ambilkan kain buruk. Nah, cara membersihkannya pulang. Tuh habis dah lah. Ini ulun anu pulang. Ini kain buruknya nah. Basuh. Ngini cicir banyu saikit. Caranya manyapu jangan kaini. Bila kaini, nah, bila inya kaini, tu babanyak najisnya. Ka situ umpat inya ka situ. Babulik ka sini, umpat inya ka sini. Caranya dibalik. Nah. Nah. Bah, jarigat tangan. Wan apa handak lagi? Nah. Balik. Nah. Bawa, basuh. Jangan culup. Mun diculup, nang di situ pulang. Dicuculupannya, bawa ka situ pulang. Babangat lagi. Nih, basuh. Basuh. Imbah basuh, bersih. Ya, nyaman pakai keran atau pakai cacabuk, basuh, bersih. Basah pulang. Nah, balik pulang. Nah, hanyar basuh pulang. Kainnya nih tadi. Imbah basuh, hanyar balik pulang. Nah, insya Allah bersih. Caranya, nah, jangan nah. Bila kaitu babanyak. Nah, bila kaini lo kok, nah, nah, taumpatnya di sini. Bila inya kaini, menyebar, malahan ulun ada nang sakit hati, nagur kada wani. Tai hayam nang pina nang bisa hancur ngitu. Ambilakan sidin nang kaini nah, di lantai kaini, ambilakan sidin banyu sasabuk, sacacabuk, pak, simbur sidin, ambil sidin lap. Nah, jar sidin berikit inya tai hanya sisanya ngintu di lap. Astagfirullah, dalam hati, mapa ngini? Nang jadi masalah itu kan lantai itu hukumnya mutanajis. Bila kita baudu, batis kita basah bajajak di situ, berarti batis kita tajajak di nang mutanajis. Berarti najis kita, apa, batis kita taumpat mutanajis, dibawa sembahyang, bawa naik ka rumah dahulu, bajajak di sajadah, bajajak di lantai, habis mutanajis berataan. Sampai ka sajadah mutanajis, bawa sembahyang. Kayapa handak sah sembahyangnya? Ha, hati-hati lawan najis. Kada sembarangan najis itu. Tamasuk, belum di sini lah. Tamasuk madhi najis, wadi najis. Madhi lawan wadi. Itu hukum adalah najis. Air mani suci. Dan najisnya masuk najis mutawassithah nih tadi, najis pertengahan. Untuk air mani suci, tapi mani dirinya, bukan mani orang lain. Bila mani orang lain najis, bila mani dirinya suci. Kaitu. Ampun saurang jua. Di manakah kaluarnya maka barikit di tapih, balipak ha di tapih. Dijapai-japai pina karas ha. Ampun siapa aja ngini, ampunku jua ai. Lalu tapih ngintu tabawa sambahyang, yakin itu berataan air mani. Boleh. Kada batal sambahyangnya. Asal banyu mani. Munnya bacampur wan madhi atau bacampur wan wadi, tu sudah campuran, berarti mutanajis. Ma apa-apa pang pulang babawa ngintu sambahyang, ada ha tapih lain. Pang mangalih-ngalih. Nah. Kira-kira bisa kah mambarasihi najis mutawassithah tadi? Bila lain pada kaitu ulun kada wani jamin. Bila caranya lain pada ngintu ulun kada wani jamin. Caranya pokoknya dirubah dari ainiyah, dirubah menjadi hukmiyah. Tapi amun inya nang di lantai kaini. Nah, nang jadi masalah tu rajin ulun malihat kakanak bakamih. Kakanak nang lalaki itu bakamih. Nang sudah makan dah. Imbah ambilakan umanya banyu saikit. Anu, dicacabuk. Nah, jar. Sut surang lagi tidak, kubui. Sut, dah lagi. Basuh lapnya, pusut. Bersih. Di mana datangnya bersih? Nah, kadada bersih itu belum. Kada kawa sembarangan kita masalah najis. Karena najis ini adalah salah satu daripada pengalang untuk mensahkan sembahyang. Nah, itu hati-hatinya kita. Lalu pertanyaannya pulang, amun nang kada tahu ni pang, ni kaya nang apa, majlis kita ni kan disembahyangi. Kaluku ada cacakah bahira, malihat kada, busiah banajis. Ya lo lah, busiah ada najis, tapi kada malihat. Atau tahi cacak hancur. Lalu kan tahambur inya, kada malihat. Maka itu bisa kada sah sambahyang kok. Pas tajajak najis, busiah, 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 busiah. Pas kada jadi sambahyang. Di sini luku banajis, di sini luku banajis, di sini luku banajis. Mun kaitu di mana lagi badiam? Coba pian, di mana sambahyang di sini, luku ada bakas tahi cacak, nang tahambur, luku banajis. Sambahyang di tanah. Di tanah, luku ada hayam bahira, lalu kabalikan banyu, lalu nah, taka pinggir. Luku banajis, basambahyang buah pohon rambutan. Luku hayam baguring buah rambutan, di atas rambutan, gugur ka bawah. Di mana lagi sambahyang? Pas kada jadi sambahyang, pas kada sambahyang salajur, kajadian napa? Mangira sini banajis, sini luku banajis, luku banajis. Nang ada najis itu nang diyakini apabila dasar ada najisnya. Atau ingat kita di situ ada najis, tapi cara pembersihannya. Nah, itu silahkan kita. Amun nang kaini, di mana tahu? Yakini bersih, sembahyang. Wah, mengalih-ngalih. Yakini bersih. Silakan sembahyang. Jadi ini masalah. Pian kada usah ngintu, makan gin bisa kada tamakan. Purun deh pian batakun. Napa jar tukang warung, napanya handak iwaknya? Hayam handak kah hayam? Ada jar tukang warung. Ha, ayamnya kaya apa handak? Nang basanga kah? Eh, aku handak ayam goreng. Atari urang. Anu, tukang warung umpat batakun. Ngini basumbalih kah kada kah ayamnya? Kira-kira aja, jar tukang warung, basumbalih, napa tu wan gulu-gulunya pagat ah? Udah ada bakasnya di gulu, berarti basumbalih. Ku umpat batakun, nah nyumbalih Islam kah kada kah? Nah, mana aku tahu, jar tukang warung. Limbah tu pulang, waktu nyumbalih itu hayam ni hidup kah, hayam mati kah disumbalih? Mana aku tahu? Yakini. Halal. Babangalih-ngalih. Amun kita kada yakin, jangan dimakan. Kada jadi lauk hayam makan. Babangalih-ngalih. Sama tu kita sembahyang. Mun aur kada yakin, ya kada sembahyang jadinya. Nah. Maka keyakinan itu pulang perlu lawan bukti dan kenyataan. Tu najis mukhaffafah. Lalu najis mukhaffafah ini lah pian anu nang paling banyak batatapas bibinian, tolong diperhatikan jangan babarang. Tolong diperhatikan jangan babarang. Amun misalnya kita baanak, kemungkinan anak kita tu loko bisa bakamih di salawar. Nah, ya kada tunggal na anak, na abah bisa takamih jua di salawar. Jangan nang banajis ngini digabung lawan nang kada banajis. Kaitu. Kadang-kadang ni napa ngarannya masin cuci, buat beritaannya. Ah, buat nang babanyu kamih buat, nang cuma rigat dibuat, buati banyu. Akhirnya napa? Nang bersih taumpat mutanajis. Ha. Nang bersih taumpat mutanajis. Kayapa supaya jangan mutanajis? Basuh dahulu. Jaka salawar, kuja kada ingat lagi nang mana kamihinya semalam. Ni kada beritaan kana banyu kamih. Diandak di lantai simbur, dilincai-lincai. Bila dikikira bersihnya basah beritaan, kikira bersih dah dikubui itu, hanyar buat dalam napanya ngarannya mesin cuci tu, gasan nang mamabriknya ngitu. Nah, hanyar buat situ, jangan belum dibersihkan sudah dibuat. Berarti mutanajisnya sabarataan jadinya. Darah sama, darah sama. Bersihkan dahulu, hanyar buat, hanyar basabun. Jangan sembarangan. Coba bila babarang. Syarat sah sembahyang itu suci dari hadas kecil, hadas besar, suci dari najis. Itu di antaranya. Baju kita ni harum, sudah batapas. Napanya pulang, bini ni saing pulang manyetrikaakan, Pak. Setrikanya pulang basamprot, napanya tulisannya, Rapika kah? Harum. Pastilah bersih, belum pasti bila cara pembersihannya kada sesuai lawan syariat Islam. Cara pembersihannya, bilanya digabung dalam imbir nang ada darah, nang baju kamih tadi, lalu di pabrik, di mesin cuci, tagabung kaina talah ngintu culup pulang ka dalam imbir, masukakan ka pangaring, dadai, berarti baju ini sabarataannya mutanajis. Biar kayapa Rapika penyemprot tadi, Rapika nang aslinya kah? Atau samprotannya? Si Rapika nang manyetrika. Tatap hukumnya adalah mutanajis. Nah, hati-hati, jangan pina macam-macam. Itu menyebabkan ibadah kita kada sah. Kaina di akhirat kita marasa baibadah tarus, sembahyang kaya urang, malahan nang sunatnya banyak digawi, kada tahu maka persyaratannya. Nah, persyaratannya, intafas syartu semalam, intafal masyrutu. Tertolaknya syarat karena tertolak nang disyaratkan. Nah, pakaian kita syaratnya apa, tertutup aurat, penutupnya suci daripada najis. Tapi kalau penutupnya adalah mutanajis, kaya apa ibadahnya handak sah? Hati-hati ngintu. Tapi mun pian apa manapas di banyunya banyak, simbur berataan, yakin sudah bersih, kada ngalih. Tapi lain nang daki itu lain lah, tu kada masuk najis ngintu. Nang kaya tulisan Arab di pohon gulu ni rajin. Mahirang, nah. Kaitu. Ngintu lain najis tu, rigat aja. Kan kalimatnya, najis itu pasti kotor. Setiap nang kotor belum tentu najis. Setiap najis pasti rigat. Setiap nang rigat belum tentu najis. Kemudian, yang ketiga, nang paampihan. Najis yang ringan ialah kencing anak laki-laki yang belum cukup umurnya 2 tahun dan belum makan atau minum dengan berkenyang selain dari susu ibunya. Kakanak laki-laki nang belum umur sampai 2 tahun, cuma minum banyu susu umanya. Kalimatnya perlu diperhatikan gini. Kakanak lalaki nang cuma minum banyu susu umanya. Amun sudah baudutan, imbah lahir, sakali nyusui kada mau babanyu. Lalu tukar susu, ulahkan udutan, lalu maudut. Itu susu umanya kah udutan kah? Udutan. Berarti langsung naik kepada najis mutawassithah. Ngini nang khusus minum banyu susu umanya. Jar umanya pulang awak kurus ni kada tapi babanyu susu. Lalu ditambahi susu nang lain, naik najis mutawassithah. Bila inya banyu kamihnya. Itu kakanak laki-laki nang belum makan apa-apa, khusus lalakian. Tapi mun bibini, bila lahir, bila inya bakamih, langsung najisnya mutawassithah. Rupanya taharat banyu kamih bibini pada lalaki. Coba pang tes tanding-tanding nang sudah tuha ni, mana tadanya banyu kamih lalaki wan bibini. Nah, nyata bibinian, walaupun imbah lahir, bila anak bibini, bila inya bakamih, najisnya naik kepada najis mutawassithah. Kalau lalaki, asal jangan belum makan apa-apa, najisnya mukhaffafah. Cuma satu. Tapi kalimatnya ingatakanlah, jangan salah paham. Kalimatnya anak laki-laki nang belum umur 2 tahun, masih menyusu lawan umanya, dan tidak ada makan apa-apa kecuali minum susu, air susu mamanya. Jangan salah paham, berarti ja aku nang tuha ni najis mukhaffafah, kikira bakamih. Nya mau ah, ngini katuhaan hudah. Bacucu ha pulang. Kada suah mukhaffafah ngintu berat pada nang mutawassithah ngintu. Ya, mutawassithah lah. Kemudian, cara menyucikannya lebih dahulu dihilangkan najis itu, kemudian cukup dengan memercikkan air kepada tempat kena najis tadi sampai basah. Bahasa kalimatnya kaya ini lah. Cor, kakanak nang halus tadi, bakamih nang belum makan apa-apa, nang cuma minum susu umanya. Bakamihnya di lantai, cor takamih, gugur ke lantai. Kusut, buangi dulu. Lalu hanyar percikan banyu. Kira-kira nang di anu tadi, saini misalnya banyu kamihnya. Kakanak halus ngintu kada ja banyak bakamih. Saini misalnya. Ya, percikan banyu kurang lebih saini imbah dipusut tadi. Percikan, ambil lap karing. Pusut. Bersih. Cuma sepenting itu aja. Nang kaya itu. Pusut lagi, bersih. Khusus kakanak lalaki. Perhatian. Satu, apabila anak itu perempuan, meskipun kurang umurnya 2 tahun, dua, umurnya cukup 2 tahun atau lebih, tiga, pernah makan atau minum berkenyang selain susu ibunya, meskipun sekali, maka hukum termasuk najis yang pertengahan. Nah, najis kepada mutawassithah, najis pertengahan. Cukup. Sampai di sini dahulu, hanyar istinja. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita berataan. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita berataan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita berataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan bala yang diturunkan Allah dihindarkan wan kita berataan dan diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ada pertanyaan, dipersilahkan. Ya, nggih. Nggih. Jadi itu banyunya banyu badiam. Nah, banyunya banyu badiam. Paling baik bila kita mandi itu jaka kawa banyu bagarak. Salah satu nang manjadikan daripada awet muda tu bima'in rakidin, mandi di banyu nang mangalir. Banyu hidup jar urang bahari lah. Banyu hidup. Nah, tu paling baik. Nah, lalu amun inya kulamnya ganal, malabihi dua kulah, malabihi dua kulah, kan persyaratannya semalam, asal jangan berubah tiga macam atau salah satunya, baunya, warnanya, lawan rasanya. Maka hukumnya adalah boleh, tapi makruh. Tapi adanya makruh. Kanapa? Tacampur. Apalagi maka malihat si kira-kira apa nih ngarannya, kada anu jua, nang ini di situ mambasuh nang rigat-rigat situ jua, lalu jadinya walaupun kada berubah rasanya, tapi wadahnya itu kan banyunya kada mangalir. Nah, lebih baiknya yaitu adalah kita pakai jika baudu, khusus baudu. Munnya nang lain, dikhususkan nang lain, kaitu. Jadi tanyaman kaitu. Jadi kalau sah, sah dipakai untuk baudu. Biasanya ada bisi kulam lo rajin. Kulam di pamandian. Ada urang bisi ganal rajin. Ya mulai sini ke situ lah. Ini nih kaya lamari nih. Anu, panjangnya, libarnya anggap dua lamari nih atau tangah dua kaya ini. Kan lebih dari dua kulah. Mandi di situ, talah mandi baudu di situ. Boleh. Karena banyunya lebih daripada dua kulah. Nah, kada pas nah. Mun pas bakurang. Mungkin ada lagi pertanyaan? Sah. Kan gugurnya ka tanah. Gugurnya ka tanah. Sah. Kada apa-apa. Nang jadi masalah ni kadada wadah mangalirnya. Rata kaya ini kadada wadah mangalirnya, kamana nyimbur? Kalau masih ada gugurnya kan, wadahnya nyimbur, nang penting inya gugur ka tanah, kada apa-apa lagi, sah. Kada jadi masalah. Kemudian, kalau kaya itu, kita bahas sedikit. Nah, mungkin pian kadada batakun. Khilaf. Khilaf.